Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. La Veille citoyenne a lancé hier un appel aux Burkinabés, les invitant à se mobiliser massivement le mercredi 30 avril prochain à la place de la Nation pour apporter leur soutien au capitaine Ibrahim Traoré. À travers cette mobilisation, il s'agira également de réaffirmer au monde, notamment aux impérialistes et à leurs alliés, que le Burkina Faso est un État pleinement souverain et non un État vassal. Prenant la parole au nom de la coordination nationale de la Veille citoyenne, Ghislain Dabiré a été clair: les menaces n'ont plus d'effet. Pour atteindre le président Ibrahim Traoré, il faudra d'abord passer sur le peuple burkinabé, a-t-il averti. Ghislain Dabiré a par ailleurs mis en garde tout pays qui servirait de base arrière pour toute tentative de déstabilisation du Burkina Faso ou de l'un des pays membres de l'AES. Le commandant adjoint de la brigade des volontaires pour la défense de la patrie, BVDP, le lieutenant-colonel Mamadi Sawadogo, a rendu visite au VDP de la commune de Korsimoro après être passé à Mané, à Kaya, dans la région du centre-nord. Une visite qu'il a effectuée dans le cadre d'une tournée de sensibilisation. Il a saisi cette opportunité pour encourager les VDP et les a exhortés à rester unis et à ne pas se laisser influencer par les campagnes de désinformation. Les VDP, pour leur part, ont exprimé leur pleine conscience du bien fondé de leur mission et ont réaffirmé leur ferme engagement à ne céder aucune portion du territoire national à l'ennemi. 152 usagers de la route ayant enfreint le code de la route ont été commis à des travaux d'intérêt général tels que le pavage des rues et le curage des caniveaux hier dimanche dans la ville de Banfora, dans les Cascades. L'opération menée par la police nationale des Cascades en collaboration avec la mairie de Banfora vise à assainir la ville et à promouvoir le respect du code de la route. Le directeur des services techniques municipaux, Biematou, a précisé que les 152 contrevenants, principalement des jeunes, ont été interpellés pour des infractions telles que le non-respect des feux tricolores, des panneaux stop et de sens giratoire. Les autorités locales, soutenues par quelques citoyens, appellent à pérenniser cette mesure pour réduire l'incivisme et les accidents. Enfin, pour terminer, le district sanitaire de Nouna dans la province de la Kossi et celui de Tougan dans la province du Sourou ont bénéficié d'un don de matériel médico-technique. Cette dotation est l'œuvre de l'ONG norvégienne NCA, une organisation qui est présente au Burkina Faso depuis 2020 et fidèle à sa devise « Sauver des vies et œuvrer pour la justice ». L'ONG norvégienne poursuit ainsi son engagement en faveur du renforcement du système de santé au Burkina Faso. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV getba i fãa barka la ne yibeoogr ne tẽne tõnd paame lame d kɩba koɛɛsã ne moor wakato pipi tõnd na n sɩnga ne Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã la n dũni wã wen-vɩɩsã naasã pʋsẽ tẽmsã wʋsg sẽn lagm n zẽgsd boaala tɩ yaa nebã wa yiibã la kiu-kãngã woto ne rasem pistã wã sẽn wata wa Burkina Faso ka wagd ka ne d na n yãam tɩ Veille citoyenne na sulla rãmba wʋsg sẽn boond tɩ wa n yɩ wa rãmba bãmb me tasame n pa walme boola Burkina Faso nin-buiidã tɩ b maan pãng sẽn tõe n tɛk n daoor neere tɩ arba kiuga avril la kiuga rasem pistã wã sẽn wat wotone wã bob wa yɩ wotone tɩ b na taaba n wilg Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré tɩ b be poorẽ wotone n wĩndg la yʋngo dell b wingame tɩ yã wã fãa na n leb n yɩ sabaabo tɩ b wĩneg ãndũnĩ wã fãa gilli Burkina Faso rãmb pa zĩ wotone tɩ yaa neb nins b sẽn dat tɩ b maan bãmb sẽn datã la b tũure b yeelame tɩ Burkina Faso yaa tẽng sẽn so a menga pa tẽngã neb sẽn so wẽndẽ ye. Dɩla b taoor saba wotone ned ning sẽn yɩ b no-rɛɛsã woto, Monsieur Ghislain Dabiré. Bãmb menga sẽn zẽ koɛɛga b yɩ vẽeneg bala b yeelame tɩ bugsg pa leb n tar Burkina Faso rãmb tʋʋmde sã n dat n ta Burkina Faso tẽngã taoor soaba, président Ibrahim Traoré, yaa fo sẽn na n ta Burkina Faso nin-buiida la na n tõog n taba. Dɩla wingame bala tɩ Burkina Faso wotone sẽn data yaa b modge tɩ yaa dũni wã fãa gill pʋgẽ bɩ ned fãa bãnga sẽn be tẽng ning bala tɩ b bãngẽ tɩ tẽng ninga sẽn saka tɩ b tik bãmb b tudg ne bãmb wotone n sɩɩs Burkina Faso a sabme pa gũusi b sɩɩse a yɛɛsa tẽmse a sabme na n yã Burkina Faso rãmba a sora zugu tɩ b leoka. Wakat kãngã tɩ VDP rãmba taoor soab pʋgdga bãmb yii kẽnd wotone b kẽndame yaa VDP rãmba la b yẽrg n kolge na n yɩl n saglba n sõs ne bala b vẽnegba tɩ b bãng b sẽn pa mi tɩ yẽ fãa yaa bũmb sẽn sõngde. Tɩ lieutenant colonel Mahamadi Sawadogo bãmb kell n kẽnga korsmõ commune wã wotone tɩ sõs ne VDP rãmba maanme beene kae babgã fãa ya région du Centre Nord pʋga b gilga goabg la rɩtgo n sõs ne VDP rãmba b saglb lame b wilgb lame bala rũnã rũnã fo na n yãame tɩ réseaux sociaux rãmba zutu la goabg la rɩtg fãa wulumdame tɩ yaa yʋ-sãango la koɛɛse sẽn dat n sãam b raood la wã ne zũnglgu b ra wa saaye b bao yam n kõb mense la b gũus ne gom-faad nins sẽn pa manegdã la b gũus ne zir n be koɛɛsã wotone la b gad b mens neer bala n gad b sẽn gada la b sẽn tik bũn ninga n kẽ VDP mdã tɩ na n yɩ neere. Dɩl VDP rãmbã me pʋlem b lamba tɩ bãmb nin yoka neere b neeme b miyame bãmb pa na n bas raoodo bãmb pa na n kɩl goabg la rɩtgo bãmb sẽn pʋlem n na n tʋm bũn ninga b na n tʋma pãng sẽn tõe tɛka dɩl yɩ arzũmã sẽn loogã. Wakat kãngã tɩ d sã n kẽng wa bãmb foora d na n mikame tɩ be me ad ket yaa nin-buiidã saglg bala b na bãng n tũ wa sor zug tõoda sẽn wilg to la saglsame tʋʋda ne sɩbgr wakat ninga tɩ yaa neb 23 wotone sẽn tũ sor zuga wotone n pa tũ sor zuga sẽn gãneg n gom bũn ninga wã n kɩɩsa rat n wilg tɩ pa yala fedes tope wall zĩnig b sẽn sõm n yals bɩ b gũusi bɩ b ra tũ b maana sẽn pa segde nin-bãmb la b yõg wotone b sẽn yõg n me b kɩtame tɩ b maneg soaya la b kɩt b kõode ko-zot soaya wotone dɩl yõ fãa yaa sɩbgr wotone bãn foora tẽngã taoor dãmb sẽn kell n dɩk n taas nin-bãmba b yeelame tɩ b sẽn maan woto wã me yaa na yɩl n bala tɩ b tõoge n bãng la b tũ yĩndaare tɩ yẽ fãa yaa bũmb sẽn tõe n sõngẽ nin-buiidã tɩ b yɩ tẽng n bɩ tɩrse la leb n sõng n gũusi sor zug fãoobã t'a kolg weoogo. D sã n kẽng nuunã wotone d na n mikame tɩ bãmb paama tɩpg teed wotone tɩ yaa sul kãseng b sẽn boond tɩ ONG wã tɩ yaa Norvège tẽng sul kãsengã yembre n kẽ nuunã wotone Kosi province wã ne tugã Suru province wã wotone n ges log-to yik-kãensã n dɩk tɩpg teed wotone n na n kõba tɩ b sõng b mens wotone. Deel Norvège tẽng sul kãseng kãngã wotone a sẽn be Burkina Faso ka n tʋmdẽ yaa bũmb sẽn ta yʋʋma nu rõana bala yaa hal 2020 wã yʋʋm wotone. Dɩl bãmb me sẽn tik bũn ning la b rat bũn ninga yaa fãa ãdem-biisã vɩɩm wotone la tʋme tɩ bũmb fãa yɩ kɛpɩ wa sẽn segd to-to sari wɛɛngẽ. Dɩl b yeelame tɩ b na n kell n kẽnga ne b tʋʋmã taoor wotone n tõoge n kɩ yẽgna sõngr wɛɛngẽ Burkina Faso nin-buiidã b laafɩ wa wɛɛngẽ. Y bark tɩ kiba kãensã n da bed nusi wẽnd sakr poore ka la bilf d na leb n paam taaba.